Toi o folofa ma whaatalo whaatu sa mo le tunu pele le fo I Taeao fou ni Taeao mātango fie ua fo ina le tue lo tau saifua mo lo umeola e toi whaatu lima toi lau polo kalame o le Malū Taeao Faaleagaga le fo mai e whanunga le lei o le nei fo ia so fou whaatalo whaatu ma o folo whaatu lau polo kalame wha wau I le suafa mamalu o le 𝚟𝚑𝚎𝚘 le tua le alo le tua le nganga ia e toi whaafeilo ia tuai le pa ia maulunga si o tātou atunu pele o Samoa mai lava I maunga te tele se ia o lava ne tātou whanawiti e toi whaafeilo ia tuai lau polo kalame le nā malalaina le tāpua inga mau le au whainga luenga tofia le tua iau whaalpenga whioi o le tala lei so se maota ma so se lawa talofa lava e whawhiloa ia tufo I nei Taeao I tāpua inga tamam tina matua la talo leo leoa ia o loo manuia I fo I whaiwa o Samoa I lea Taeao ma lea Taeao e le whangaloina fo I le mai moa whaafunga mai tāpua I mai fo I o au nā lea tua mo lato whalitua ia o loo mātou militino o mātou olo pito va al nei fo I tu o le ngā luenga le tua whaafelo I atu nei Taeao mātango fie e whaafelo I atu fo I o mapa angal tātou Global Kingdom TV so staff on nei ke lope po so se tulimano le nei lalulangi o lo e maua mai el tātou polo kalame ia whaafelo I atu I le suafa maua lunga o le tātou o li I o Yesu Keriso e whaafelo I atu fo I nei Taeao I le angai mai o si o tātou ainga I lunga o penga te whailangi I lunga o tātou YouTube live I lunga o tātou Facebook live ia whapea fo I so se platform o lo angai ato I tātou polo kalame whaamanuia tele le tua ia leo tātou angai ato I tātou whaamalo ma tātou whaatalofa e mo moli tele atu le whaamalo ia I lātou umalava na ususeu fo I nei Taeao I tūte mga luenga ia malo fai faiva le fu tātou mapu mai vai ainga vai tau mafon ni fu Taeao vi ia le alofa ma le anga lei o le tua le o tātou toi whtapa I lunga o pe au nganu lea I lona alofa ma lona anga le lei e whaafelo ai atu fo I nei Taeao I le wha malo
mal tātou whatalofa ia i lātou lea ua pale mai lunga o le tātou au nanga e pei ona iai le ainga o le tua, le ainga o le tala le lei, ta māmtina o uso matua whawhine o au nā le tua. Ia, o le whale maia, pale mai lunga o le tātou por kalame, i ia le alofa maleanga lei o le tua. Ia, o loo baba i atu sul tino, o loo maua lunga pēr whamano lunga le tua i sio tātou watu pele o Samoa. E mole atu i whamano i le au ngānu lue, le au pasi, o le au taxi, o le au Korea. Ia e mai se fo i la tau o lo ngānu lue mai tono o tātou company, whamano ia tele le tua le whenga iai, malawa singa o le nei fo i aso whawhelo i atu fo ia i nisi fo i o whaiaonga, ia o la tau fo i o lo whengai ma le awa o ina o tupulanga laruwa o si o tātou atu no pele o Samoa. Ia wa leo tātou iai fo i le mai tau, tātou wa aia toi le taimi o le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚢, ia o le mai tau fo i o le malingi o lo i mata, ia ma le mai tau fo i o le wa whaei manu e le atua le wholaunga ma le tāmuenga i le whaingofie le taufutulinga sa tātou taufutuli mai ai le amtango le nei tausanga i le taupati mai a wale momolino le tātou whanau aonga a lea wa manuia a lea wa sele matua i le result po le outcome fo i o le tau mawhaia whanau le nei tausanga ia vi ia le li leo tātou moli mawina whatasi le wha maoni o le li ia upu ale atunu o le mea tātou te lulu tātou te sele ia wa ia le malingi o lo i mata o matua o ainga ia i le whaea whanau malo latou tau sinio, malo latou tau wivi, malo latou finau nei tau sanga ia leo wa ia le tua o tau no manuia o onga whanau nei tau sanga whawhelo e atu nei Taeao i lunga o tātou o nanga po tātou Facebook Live i le tofine ia Valasi Junior ma lo le soifua manuia ia o le tofine ma le ainga ma lo fo i le onosai i o feiva ma lo le onosai o malwala i fo i maltama ia wale anga i atu i Wellington i fuafuanga si o tātou kalisia whawhilo e tupo i le uauna le tua Willie Rafael Senior Tawita sunga le whawhengainga ia whawtai fo i le anga i mai le Taeao i ia le tua e moli atu fo i le whamalo ma le whawtaite le lava ia tātou ainga lea fo i wanga i mai lungo le tātou YouTube live whawtaite le mafuta mai whawhila atu le uauna le tua sunga le whaifiau ia Misa Pene Maria Taala whawtaite le lava le mafuta mai fo i le Taeao te tono lo whiangai mga luenga ia whamanuia tele le tua i lava singa o le nei aso ia whawhilo i atu fo i le Taeao i le uso a auna ia toma malai saili ia whaftaitele le mafuta mai. E whawhila ia tufo i le Taeao i le tina ia tiresa po tofine ia tiresa whaftaitele le mafuta mai fo i le Taeao ia mase fo i le tina ia lani tawita ma lole soifua manuia ia wha tele le tua. Kai foi ua misi atu lo suafa le tātou lisi le Taeao ia anga le lei mai le tua ia ele o misi o le sila le li i ia lava le tua whawhila atu foi le tina fa le tua ia maupipi lita pale i manulua ma lo le soifua manuia ia malo fo i le tauata i le Taeao o lau porkalame whaawau o le Malū Taeao Faaleagaga ia o se upu whasoa o se upu e whapenao na whaamalo si au, whalai au ia te tātou ia o tātou whalau pēr i le masina muli nei tau sanga ia o le aso lona sfulu le nei o le nei foi masina lona suma lua nei tau sanga luafe lua suma lima whaafetai le tō tātou au lia mai le nei aso a wā tātou te le i loa pe tātou te au lia Taeao sa tātou tā oto malo loa i pōnpō tātou te le mai loa pe au lia mai le nei aso mata o fie ai whaftai le tua ia leo ia toi whangoa i tātou ma tai mai fo i lau tau soifua le nei aso mata o fie ia leo tātou lau lua sila whai ai lungo pe au ngalo le ea ia tau sila mai ma o wawa i atu ia o loo maua lunga pe le lofa sili ese le lofa tausi leo le tua
Olona lofa e fou I lea Taeao ma lea Taeao olona lofa muti vale lea e wana le whaomatia ai tātou. O le tātou tusi nai te sila mai e lungo le tātou polkalame o le kalatia e whā, o le whaupe whā ma le lima o nā leo le a taula I aise whaasoa mo I tātou. Ia ua fo I le Malū Taeao Faaleagaga tali tonu o umalau breakfast o mantali lau sua ia ngaua seki le lei tā ua wale fuafuanga fo le nei aso. Ia ai o le pipi le mau o le tutula au o le tātou talainga ma le tātou misiona. Ia o se Malū Taeao Faaleagaga e fesoasoani o tātou anganga. Ia le angai mawhai au na ma ona le manawa seitu lou le ngangana. Ai le mole le anganga seitu lou. Aia, so le mele tāua le pāleni le o mei e lua o le tino ma le anganga. Ina ia awana I ma ona le manawa ai mole le anganga. So e tāua te le whanga ino o tātou tino. Maua se whaasilinga malosi a wale whenga iai mga luenga. O lava singa e whenga iai tono le whato ai ngā tausi e maise. O so se vala awina o loo ngā lunu e ai si o tātou ainga. Ia e tāua foi le ma ono loa nganga. Wa a afe mai whaafi tāuli ma o atu. Puapua ngā ia te oi. A lai to a le lei loa nganga. E lei se me te atu vale ai. Ia. Ia whawhila I atu Hawaii. Whatalo whatu to whine ia mali alosa 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘. Whaamanuia tele le atua. Mana ia le tātou sa valio le nita e au pena sila mai God's time, God's way. O le taimi o le atua le tātou iai, o le taimi o le ala fo I leo le atua le tātou iai. O mea o malawa e a mata I le atua e o ngā totonu I le atua e muli mea uma I le atua. Leo le atau alunga, laufo launga le tau sanga luafe lua suma lima. Ai manaia, ai tau alunga, malosi tau alunga le manuia. Whaai ule lei o tātou whaiwa. Ia wasa tātou ngā pātia, sa tātou wololoia. Sa inosia I tātou ma whaiwhai upu, ma whaiwhai tala tangata I tātou au nanga. Ia ai whaaftai le lewa e hau mai le nei taimi. God's time, God's way o te leiloa. Le ase mea na whaasamalia I oe le atua le nei tausanga. O te le malamalama, po le ase ala na e hui ai. Ai tasil tangata o te malamalama ai. Ua na o le atua soifua. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangapa ia. O ia le nā o te moli maua toa ia te oe lo ainga le nei Taeao. O ia le nā wana whaea. Tātou wholaunga. Nei foi tausanga lua whelua suma lima. Ia Malū le wholau. Malū le au-auna. Malū fo I le alolofa I le atua malona whina ngalo. Whawhila I atu le usa au-auna I a leni. Whaftai fo I le mafuta mai. Ia pasalo lo whengai mangaluenga. Iai leanga le lei o le atua. Ia le whengai e fo I mangaluenga. Au te fia whaitawina le tātou mau. O whasolo leo le tātou whamalosi au fo I o le Taeao. Kalatia e whā, lo whaupo e whā, ma le whaupo e lima. Whawhonga mai e le whaitawina le upo le tua. I le nei fo I Taeao. A ua o atu I le whaatoanga o tausanga. O na awina mai lea e le tua o lona alu. Na whanau I le whawhine. Na whanau a nofo I le tūlafono. Ina ia whātau mai e ia I e na nofo I le tūlafono. Ia a vea I tātou mātali. Mai le whaipo e ono o atali I o tau o le mea lea wa awina mai ai e le atua le anganga o lona alu. I o tātou loto. O wala au. Ava le tamai. Ia le ri. I le tia whaitawina ia te oilwha peritania. But when the right time came, God sent his son, born of a woman, subject to the law. God sent him to buy freedom for us who were slaves to the law, so that he could adopt us as his very own children. And because we are his children, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, prompting us to call out, Abba, Father. Now you are no longer a slave, but God's own child.
And since you are his child, God has made you his heir. Amen. Ni ia le tua. E se le mata ngō fio le upo le tua. A me te le tango i le upo le tua, pe te tango ifo i lo loto, i lo fatu, lo fatu. Mai whaftai atu ia ta mā, whaftai ta mā i lo upo le Taeao. Wai toi whamanatu ia te i mātou, e ui na mātou i lalo le amo le polonga. E ui na mātou i lalo le amo le tūla whono. Ai whaftai le tua wa vea i mātou ma tama whai. O suli o le tua ia ke riso Yesu. E le o toi nofo ai mātou i lalo le tūla whono. Aua mātou nofo ai le tua i lalo loa lofa tu noa. A vea ai mātou ma tama whai. O suli o le tua ia ke riso Yesu whaftaita mai la upu, la mātou saune whasoa, tufa, ia ma whamalosi le tua i lunga inga le Taeao, anga le lei mai o e ta mā whaangangana le mea whai ngā ruenga, whau uina le tua le mea whai ngā ruenga, wha atoa e oia ngā ngapa ia le ngā ruenga lau au auna. A mai ale nei sa wali, mātou te wha fo i atu ia te oe le tua lu lava vi inga. Ai lolo le mātou whata waa ono Yesu le leiwa la toi le mātou te talo. Amene. Amene. E whawhila ia tu le au na le tua, le sunga ia e de lora tu li au, whaftai tele le mafuta mai, whaamanuia tele le tua. O le tātou sa wali le Taeao, pena sila mai. God's time, God's way. O tātou wala e le wala i o le tua, o tātou manatu e le o manatu i o le tua. O mea uma lava na tātou savalia ma tātou ui mai ai le tau sanga mo tātou savavali mai ai. It is all God's will and it is all God's purpose. O le fina ngalo le tua, ma fuafuanga le tua, leo o tātou tini tau nuku mai ai fo i le Taeao, a wa Taeao tātou te leiloa. Tomorrow never promised. Tomorrow is a mystery, but today is a miracle. Yesterday was a history. O na nafi o le moli mawola, mea na whaia le tua mo i tātou. Leo tātou waulia mai le nei aso fou, ma le nei aso matangofie, o le vavenga le aso le. So yesterday is a history, today is a miracle, and tomorrow never promised. Tomorrow is a mystery. Ia tātou whaftai atu i le tua. Leo tātou waulia mai God's time, God's way. Leo o whea lavalo e whaafonga mai ai, mai wha longo mai ai upo le tua. E le iwhaia fua e le tua le Taeao nei, le taimi le nei, le aso le nei, le tausanga le nei. O whaavano aina e le tua te whaalongo i lana upu. Tātou te ngā wai lana upu, ustai lana upu. Ona tātou tini tau nuu lea o tātou whaamoi moi o le nei tausanga. O le apu ai atu fo i lea le apostolo i le kalesia i kalatia. Pio nā fua ai le nai foi upu ia o lo taula i ele tātou polokalami. O upu apu ai, o upu na toi whaamanatu, ma toi ai oia toi le apostolo i le kalesia i kalatia. Mai le tala le apostolo, kalatia, o te whai atu i atu outou, o aso uma o i titi ai le suli, e ui lava o ia e ana mea uma, e le aise mea ese ai o ia male polonga. Ui ia leli, o tātou uma lava na whai ma polonga i lalo o le amo o le tula whono. A fe mai le tala le apostolo i le kalesia i kalatia, a e pule ia te ia whaata maa ma au auna e pule. Se ia o atu i ona po e tupo ina il tama. Sa whapea fo i tātou ina o tamai titi i tātou. Amen. Sa nofu polonga i tātou i tā upu mua lalolangi. E whapea nā umale sa walinga ma le soifuanga leo tātou iai. E le ise tangata soifua i lunga o le whonga ele le nei. E le iui mai lalo le amo o le tula whono, le amo o le polonga. Amen. Aia. A leo wa umana tupo ina e le tua lona lava taimi i le wha atoanga o tausanga. Pe meile o tala tuspa ia
ona auina mai le atua o lona lava alu na whanau le whawhine na whanau ua nofo I lalo le tulafono me waila I tātou le whea o mea le atua e le whapea na sau le atua I lona I tūtangata sau pule le tulafono sau whaleanga le tulafono ai na sau le atua whaatau nuu le tulafono na sau nofo I lalo le tulafono vi ia le atua pei ala upo le apostolo nga whai ai le kalesia I kalatia sa whaapea fo I tātou ino tamaititi I tātou sa nofo polonga I tātou mua I lalo ma tāupu mua lalangi amene sa tātou amio leanga sa tātou soli tulafono sa tātou whaia le whaitaanga sa tātou whaia le mulilua sa tātou whaia le fasioti tangata pepelo ngaoi amene ai no wa o I le whaatoanga o tausanga na wina mai le atua o lona alu o le tama na whanau mai le whawhina na whanau ua nofo I le tulafono ai sea ina ia whaatau na wina le polo kalame le atua I pei o lana na fula mai a te tātou amene le winga lana le upo le tamaloa na ia whaamalosi atu ai le kalesia I kalatia ma ia whapea atu ai ai pule ia te ia whaatamaha ma au na pule se ia o atu I ona pō na tuupo ina I tamaha amene mele au e te popole I tangata le lalulangi au e te popole I tangata o loo whapena nga la unga tualupo le tua I le whaalongo mai aisea langa wa iai le taimi wa uma na ato whaina I tamaha e le atua mo le tangata le na e le toi avea ai o ia e whai mpolonga ai whai ai o ia matama whai o suli o le atua ia ke riso Yesu amene ia whawhilo ai atu fo I le whaletua ia te pora atu tanga le vau ia teina le motu whaatai tele lava le mafuta mai amene o lea laua o tātou maua le manuia le o tātou maua le whaamanuianga inga ua whanau mai le alo le atua whanau mai le whawhina amene whanau o nofo I lalo le tulafono ina ia mai le tala le sa tātou whaitauina se I tātou toi fo I le upo le tua whai mai lona whai upo na lima God sent him to buy freedom for us who were slaves to the law so that he could adopt us as his very own children. Ina ia whaatau mai e ke riso. Ina ia whaatau mai le alo le atua I tātou o e na nofo I lalo tulafono. Ia avea I tātou matama whai. Ina ia avea I tātou ma whanau le atua. Ina ia avea I tātou mata liki o le atua. Amene. Vi ia leli. Le alang whai mai ele apostolo I le kalesia. Kalatia. Amene. O ata liki o tau. O le mea le wa au wina mai e le atua. Le nganga o lona anlo I o tau loto. O wala au. Hava le tamai. Amene. Ele I whai afua e le atua Taeao nei. Ele I whai afua e le atua tausanga nei. E uina tātou sava vali mai whainga tāma ti ngā. E uina tātou sava vali mai puapua ngā ma le tele o mea sa tātou whaanoa noa ai. Au wa tā pena e le atua le taimi. Wa tā pena e le atua le vai tau ma le vai taimi le nei. Leo whai mai ea. O ata lii o tau. O tama whai o tau. O suli o tau o le tua ia ke riso. Amene. O tātou o whanau o le tua. Ina ia whaatau mai e ia I tātou. O I tātou na nofo I lalo tulafono. Ina ia avea I tātou ma tama whai. Wanse avea I tātou ma tama whai. E meila I o tala le apostolo le kalesia kalatia. Kalatia o tau o atali. Ai vai le upuna o le atali. O tātou o ata o le atua. Ata li.
ia le ele ska mai whaalupenga la whaalupenga le whaalupe tātou o tātou o tamawhai o suli o le atua i ake riso o whanau o le atua o ata lii o tau o le atua o le mea lea na awina mai ai e le atua le nganga o lona alo i o tau loto o wala a wawa le tamai amene ia whaafilo i atu o tara talofa sunga whaafawina Malū le soifua manuia tai fo il mafuta manlei Taeao ia whaafilo i atu fo i sunga whaia onga ia waisusala mafuta mai Brisbane ia ma tātou o nanga le moa ia Malū le soifua manuia ia po tātou porkalame ngā luenga o le leleinga mo tangata uma manai te lele mama ai atu le upo le tu pona po mai le fai upo e ono and because we are his children God has sent the spirit of his son into our hearts prompting us to call out Abba Father mai le fai upo fitu now you are no longer a slave but God's own child and since you are his child God has made you his heir. Fai mai le tala al tangata leo o Paulo ia Kalatia. Ele ngata ina ia whaatau mai e Yesu Keriso i tātou i lalo le tula fono ina ia avea i tātou matama whai. A o ata lii foi o tau o le mea leo a wina mai ai e le atua le nganga lo na alo i o tau loto. Ina i o tau wala au atu. Ina iau tau alanga atu hava le tamai o le mea e te lese polonga i ona pone a o le atali fai maila i o Paulo ia Kalatia a fai foi e le toi a vea i oe mapolonga i ona pone a o le atali ai a fai foi o le atali o le suli foi o le atua ia Keriso Yesu okai te leo le whaamanuianga. Te leo le nei awanoa o tātou maua. Le ua whai ai tātou ma tamawhai. A vea ai tātou mātali. Tō fia ai tātou e whai masuli o le atua i ake riso Yesu i ia leli. So se mea le sa vali ai mai o le ata o le atua. O fōlinga o le atua. So se mea sa vali ai whanau o le atua o latou tau aveina le mamalu o le atua. O tau o ata lii o le atua o tau. Ameni. Fe mea le atua i le ainga atua le amatanga i nao maia. Se o tātou whaia le tangata e fōlinga ia i tātou. O tātou o ata lii. Ameni. Oila le kelong i whaalupenga o whaalupe i tātou. E mā ngai ai o le whaperitania whai mai so he can buy us freedom. Ina ia whaatau mai tātou e ia. O e na nofo i lalo tūla whono whai mai. God sent him to buy freedom for us. Mai vai. A wina mai le tuolo na alo ina ia whaatau i tātou o e na nofo i lalo tūla whono. Whawhilo ai atu sunga whai au ia tia whau ia mafuta mai Melpone a pe foi le sunga whawhi ngai ngai a fiteli ia whawtai foi le mafuta mai le Taeao whamanuia tele le atua a wele le tā le te leo tātou whalupe le te leo le o le avanoa it's a privilege le te leo le nei avanoa ua tā ua i tātou o ata lii o tamawhai o tātou na whaatau mai o tātou nofo i lalo tūlafonu ina ia avea i tātou matama whai. Amene, mo maua i le awanoea, tātou te wala au atu ai, awa le tamai. Amene, te le nei awanoa tātou maua. Mai leo whai upun lai fitu, now you are no longer a slave, but God's own child, and since you are his child, God has made you his heir. Ole mele ele toi ta u ai ta tu polonga i nei ona po a ole tali a fai fo yo le tali ole suli fo yo le tua
whaatasi ma ke wiso. Vi ia le li. Ile whaiupun la e walu, o le concern la lea le apostolo i le kalesia, po o le mana onga, o lona loto le kalesia, whai mai. Before you Gentiles knew God, you were slaves to gods that do not even exist. So now that you know God, or should I say now that God knows you, why do you want to go back again and become slaves once more to the weak and useless spiritual principles of this world? Oka, kaukia. Male tala la apostolo le kalesia, kalatia, o lo loto le yate outou, e moni lava. O ia na pōwa le I loa e outou le atua, na whai ai outou ma polonga I me le ai lava so lātou atua. A o nei o na pō leo outou I loa le atua. Amene, ai moni outou I loa e outou le atua. Pe whape wheo na outou toi li liu I mata upu mua mua, e vai ma whaatawaa, ma ua outou toi mana na o ea yata outou te nofo polonga. I ia le ali. Vi ia le atua. E wha maoni le atua. Talo whatu jema. Manuia le atua le mafuta mai. E pa aia le matautia o le concern. Le sasaa ato le loto le apostolo le kalesia. Malona nau le kalesia. Nei ia awangi koe fo I tua. O a mai lau sa wali. O whai mai fo I tua po ngai seki. O le si e anua fia e fo I tua. Amen. A ole wasa saa atolo na loto malona fina ngalo le kalesia. E ui o lo tusi mai tono o le whale pui pui. O lo nono tia o ia I whaafita uli ma whainga tā. Ai whai mai kalatia e monu. Te whai atu ia te outou. O ia ona pōua le I loa I outou le atua na whai ai outou ma polonga I mea e le ai lava so lātou atua. A ona pōnei, God's time, God's way. A ona pōnei, ina ua outou I loa le atua. Ai moni wa I loa lava outou e le atua. E le ngata wa I loa e kalatia le atua laua. Wa sila mai le atua ia te outou. Mai leo tala la tamalo, pe whea ona outou toi li liu I mata upu mua e vai ma whatawa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le nā, aua le whaimto e te paitua, ia whatalo whatu 𝚟𝚒𝚎𝚘 por whato ia tisinga su, tai fo il mafuta mai, aua le toi te paitua. Amene, wai toi whaasanga mai loi luma, ai ua tuai, ia ua liu tukua masima, a ona po nei, God's time, God's way, ngai whai mai tato mau. But when the right time came, God sent His Son, born of a woman, subject to the law. God sent Him to buy freedom for us, who were slaves to the law, so that He could adopt us as His very own children. Matautia. Ni ia le li. Mai le. Awa o ile. Whaatoanga o tausanga o na wina mai le tua lo na alo, na whanau il whawhine. Na whanau nofo I tula fono. Le whatau mai e ia e na nofo I tula fono ia a vea. I tātou matali. O le upula whaperetania ngai ma o le adopt. Ina ia a vea I tātou matama whai. Ina ia a vea I tātou matali. Ina ia a vea I tātou masuli o le tua. He adopts us as heir of God's kingdom. I ia le vi ia le tua ole concern ole loto le apostolo le kalesia awal ko fo I kua li kaltia anga I pe luma savali pe luma
awal joy manao joy jauh mua e vai ma whaatau ba. Ia leri, awani joy mana nao e joy nofo polonga I lalo tula fono. Amene. Mai leo le whai upuna e se fulu. You are trying to earn favor with God by observing certain days or months or season or years. I fear for you. Perhaps all my hard work with you was for nothing. Oh God. Mana ia upo tamalua. Kalatia, taute ana e se ia fea. Taute ana e ina yaso, nei masino, tauma tausanga. Wo fefe ia te autou. Wo popole ia te autou. Nale wingo tala tamalua. Ina ne iu, ina faaleagaga ina lau galuega na ou faia ia te autou. E whapena uma hoi sa walinga le tātou te iai, la unga tua au na le atua. Whaia ngā nuenga le lei, whaatala le ina au tau. Moli mau ia te au tau le alofa o le atua. Tau te ana se ia whea ina yasu. Tau te ana se ia whea ina I masina, tau matau sana. O te whewhe ia te autou ina ne iu ina whaalea ngā ina la unga luenga na o whaia ia te autou. Amene, le winga na tala ta maloa, o langa concern e lai le kalesia. Vi ia leli, dianga whai mai e. I fear for you. Perhaps all my hard work with you was for nothing. Amene. A olona loto le kalesia. Ia latou I loa o latou o tamawhai. Ia latou mauti noa o latou o atali. Ia latou I loa o latou o suli o le atua whaatasi mkewiso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kei whauau pēl tātou tusia. Mele o le whaipuna e sfuluma le lua. Amen. Dear brothers and sisters, I plead with you to live as I do in freedom from these things, for I have become like you Gentiles, free from those laws. You did not mistreat me when I first preached to you. Now, ole winga leo tala tama lo malona loto na se saatu le kalesia. Efe mai kalatia. O te ai oi ma o wapo ai atu ia te autou. Ia wha pei o au autou. Amene. A wao au. Ua pei o autou. O le winga o tala tama loa o longa loto ato o le kalesia. Kalesia I autou loto mai fo ia tia. Amene. Vi ia le li. Na le anga le anga ina o e autou se me tas. Mai le melo wha manga. E tama loa I le kalesia. Na le anga ina a o e autou I se mea tasi. Kei mi tātou mafuta ai, teimi na tātou iaifa tasi le ngāluenga. Sa autou wanga le lei. Na uwa aia le tupu o lo autou whatotua. Na uwa aia le tupu o le kalesia. Amen. Au autou I loa foi. Na au fola ana mua le tala le lei ate autou. Ina ua vai lo tino. Amen. Surely you remember that I was sick when I first brought you the good news. Amen. You did not mistreat me when I first preached to you. Surely you remember that I was sick when I first brought you the good news. Ewa ia sa ango le loto tama lo le kalesia. Le ua matua I whaangao e paulo lona tangata. Ina ia langona e le kalesia. Lalewa, wai lalo I la tau o le mamalu o le atua, malalo le oku lenga o le ainga atua, o lalo o le avanoa, o le whaaloalo. Ava le tamai, tātou te wala awa tuai ava le tamai. Amene. Ia le li. Ia le fe bentala te malo.
kalatia wo tau loa foi na o fola na bua le tala le lei ate o tau a le ae kake ma le ae kake vai le tiko ae nga o tau mawhai a nga o wha malosi ai sea na ia aua ni tau iei seisio i tātou e nofo i lalo le amo tu la fono i ia le ali Hallelujah. Praise God. Ai le matautia o le. Mai le fai upuna suma fa. But even though my condition tempted you to reject me, you did not despise me or turn me away. You took me in and cared for me as though I were an angel from God or even Christ Jesus himself. Oka so. Le tofo ino le whātua o le kalesia. Amene. Fai mai le tala Paulo i le kalesia. Kalatia. O le tofo fo i se ia teau i lo tino vai e le i tau whaatau wa aina lea ia te outou. Pe ino sia e outou. A outou ta lia mai a peisia i se a ngelu o le tu. Peisia i o ke riso Yesu. Oka se māngai o se kalesia. Se tangata po se ainga la tau te talia le tangata o le tua. La tau te whaafe le tangata o le tua. La tau te tali Malū i au na le tua. Amen. I ia le tua. A le whai mei tala tama. E le i mistrite o tō au kalatia. Sa au tō wanga le lei. Sa au tō walo lofa. Sa au tō fōa i mea. Sa au tō manatu i le tangata o le tua. I ia le laua. O le tofo ina. Fo i se ia tiau i lo tino. E uina o vai. E uina o mai le mai ia tia. Ai le i tau whaatau wa aina lea e o tau. Amene. Pe ino sia e o tau wa. I ia le li. Ale mea lo tue whamanatu i le apostolo i le kalesia. Amene. A ua o tau talia mai au peise a ngelu o le tua. Fa a peise i o ke riso Yesu. Amene. Teiloa. Ai va ai se au na le tua. Awa te va ai le tangata. Ale fai meltala Paulo. Au o tau talia mai au peise i se a ngelu o le tua. Peise i o ke riso Yesu. Ai whaafe le tangata o le tua i lufa. Awa te manatu o le tangata. Awa te manatu o le whaife au. Ai e manatu ea, peisia i se a ngelu o le tua. Peisia i o ke riso Yesu. Tango i whaafe. Tango i whawhanga. Tango i whaini. A mene anga le lei ai. A lofa i ai. Nā le wingo tala tamalo. E uina o mai, e uina o vai. E uina na o mai le Faaleagaga ino o lo tino. Ai le i tau whaatau aina lea iate o tau kalatia. Pe ino sia e o tau a. Au o tau talia mai o peisia i o le angelu o le tua. Glory, hallelujah. Amen. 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 Surely you remember that I was sick when I first brought you the good news. But even though my condition tempted you to reject me, you did not despise me or turn me away. You took me in, and even Christ Jesus himself. Amen. You cared for me as I were an angel from God. Praise the Lord. Amen. Ya whawhelo i atu le toina. Nga leone ia po suma foi atitia fa tai ma futa mai pe foi le toina ia poloni ia talo fatu tama bilpone ia o lo pale mai foi lungo le tato nanga le Taeao. Praise God. Mai le fai upuna es fulma le lima. Where is that joyful and grateful spirit you felt then? I am sure you would have taken out your own eyes and given them to me if it had been possible. Have I now become your enemy because I am telling you the truth? Sorry. Say
Te tātou toi whaalongo le lei maltoto. I le sasaa ato le loto le apostolo i le kalesia. Amene. Me le tala tamano e ui le tofo ino au i lo tino ma le mai sa ia te au. Ai le i tau whatau ba aina le ia te o tau kalatia. Pe ino sia e o tau au o tau talia mai o au peisea i o se a ngelua le atua peisea i o keriso Yesu. Me le tala tamano pe whapefe a fo i lo tau manuia sa fai mai. Amene, a wala o maule ne ia te o tau e kalatia. Ana o tau mawhaia, pau o tau, o le upu maa ngaianga i ole, o mai pau o tau sa sali mai o tau mata, mafua i mai a te au, tu loa, te iwa ai atu, peia le upu ngā le sa tau, le whai tau, whai mai. Pe whape whea fo i lo tau manuia sa whai mai a wala o maule ne ia te o tau, ana o tau mawhaia pau o tau sa sali mai o mata, mafua i mai a te au, ia pou o tau a vea ea a o mo tau fili lo tau wina atu ia te o tau ole upu moni. Amene. Mi ia le atua. O le wha mahoni la ta malo i lana tala noa i le sa atu o lana loto i le kalesia. Ina ia langona mai e le kalesia. Amene. Ia fatalo fatu a mona sina fatai le mafuta mai a. E vai le ile matau tia o le onga le mea le ua o i le tala noa le apostol. E mele o tala tamalo kala tia o te ita tu e ia te o tau i lo tau ina atu ia te o tau o le upu monu. Amene. Awani ngalo o tātou o suli o le atua i ake riso. O tātou o atalii, o le anganga, o le alo, o le tua soifua. Amen. Me leo whai upu nā sifuru ma le fitu. Those false teachers are so eager to win your favor, but their intentions are not good. They are trying to shut you off from me so that you will pay attention only to them. If someone is eager to do good things for you, that's all right, but let them do it all the time, not just when I'm with you. Lea laua, matua i tau tino atua le apostolo i le kalesia. Lea le wingo tala tamalo, kalatia. La tau te mai le ngāia te autou, ai whaale te tau. Mai peitai la tau te fia whaate e se ina o tau, ina i o tau ma ele ngāia te ila tau. A whi me le tala tamano, kalatia, ai le lei o na ma ele ngāi le me le lei e leo noa. Amene, awane i ngata ino o iate o tau wau. Amene, ai ia la tau ma ele ngā, i le me le lei e leo noa. Tamalama whai o tātou samalinga nei tau sama o a mai lau o nanga. Amene. Tātou mai le ngai whaia pea nganuenga lele. Tātou mai le ngai whaia pea mea lele e leo no. Le whai mai leo tala tamaloa. Awane i ngata ai a o iai whaatasi o au. Ma o tau. Amene. Not just when I'm with you. Praise the Lord. Oh my dear children, I feel as if I'm going through labor pains for you again. Tia me le whaatusa i le tangata o Paulo le lona nau le tūna ato lona loto le kale se whamilio tala te manoa kalatia lau whana ue o te toi o ono i o whaati ngā se ia tino mai ke riso i to tonu i ate auto. Amen. Me mai o te loto ina ia o iai ate auto i ona pō nei ma tau tala whaata tau watu i ate auto. A wau o whaale tonu lo manatu yate o tau. O le wingala ngā tala ta Malū.
Pe o ti ngā o tangata ua o le whanau, o whawhine o le whanau. Amen. I feel as if I'm going through labor pains for you again, and they will continue until Christ is fully developed in your lives. O te toi o ono i o whaati ngā se i tino ke riso i to tonu i ate outou. O te loto ina ia o iai ate outou i ona pōne, ma tau tala whaata tau atu i ate outou, a wau a whaale tonu lo manatu i ate outou. I wish I were with you right now so I could change my tone. But at this distance, I don't know how else to help you. Amen. Hallelujah. Malū Taeao Faaleagaga muli atu mo oilo mota mo lo lau le vai ngol Taeao. Ia e whaanofi le mo ai fo'i wai ainga wai tau mafo le nei asu. Alofa mai le li. Amene. Leua a ngai mai le taimi o le atua o ala o le atua tātou tea. Tātou te toi fo'i ai i le mamando o le atua. A vea i tātou o tangata tāpua. A vea i tātou o tangata tatalo. A vea i tātou o tangata e fia i le mamando o le atua. Amene. Meleo tala tamalo, tell me, you who want to live under the law, do you know what the law actually says? The scripture says that Abraham had two sons, one from his slave wife and one from his freeborn wife. The son of the slave wife was born in a human attempt to bring about the fulfillment of God's promise, but the son of the freedom wife was born as God's own fulfillment of his promise. Ese le mali o le upo le to famele yo Paulo le kalesia kalatia. Ina tau mai ia tau o tau o efia no nofo le tula fono. Amen. Tell me, who you want to live under the law? Mele yo tamalo, do you know what the law actually says? Tau te le whaalongo tu ea i le i mata upu i lalo tu lafo. Mele ole, the scripture says that Abraham had two sons. Amen. Awasa ia Abraham mo atali e tolua. Ole tasi na whanau mai whawhine no whapolonga. A ole tasi na whanau mai whawhine ole tama le ele. One from his slave wife and one from his freeborn wife. Mai leo tala ale tangata o Paulo i le kalesi kalatia. Amen. E pei tai o le tama le whawhine no whapolonga. Ua whanau le i la le tino. A o le tama le whawhine le whawhine o le ele. I ia leli. Na whanau ia ona o le mea na fola ina. Let me read this to you. Familiar tala Paulo. The son of the slave wife was born in a human attempt to bring out the fulfillment of God's promise. Amen. But the son of the freeborn wife was born as God's own fulfillment of his promise. Before ringa me o lisinga o fosi. Whatau anau. A o le fina ngalo tu tasi o le tua. Amen. Le ana whanau ai ona o le mea na fola ina. Hallelujah. Praise the Lord. Lua tali I lua whawhine. Le atali au mai I God's time. God's way. Awane ngalo ia te oe sa molo atu no pele. O mea uma na porokalame le atua I lona lava fina ngalo. I lona lava taimi I le whaatoanga o aso, o masina, o tau matausanga. Ameni. Le ua uma fola ina mai le atua mo tato. Amen. Praise the Lord.
the son of the slave wife, was born in a human attempt to bring about the fulfillment of God's promise, but the son of the freeborn wife was born as God's own fulfillment of his own promise. Ai pe ta'i o le tama le fafine no kolonga ua whanau le i la le tino. A o le tama le fafine o le tama le ele. Amen. Na whanau o ia ono le mea na fola fola ina mai. I ele tua. Whemele o tala tuspa ia, these two women serve as an illustration of God's two covenants. The first woman, Hagar, represents Mount Sinai, where people received the law that enslaved them. Ia o le ata mua la leo le fafine mua malana tama mua. Fe meile o tala tuspa ia a wao o a kara le nei o le maunga Sinai a rapi. Wala tutusa ma Jerusalem ma yona pone. Wa nofo polonga a toa malana whanau. Praise the Lord. The first woman, Hagar, represents Mount Sinai, where people received the law that enslaved them. Mi ele tua. O a kara o fatu sainga leo le maunga Sinai a rapi. Ia o ta ua o Jerusalem ma yona pone. Ua nofo polonga malana whanau. Mele o tala tuspa ia. And now Jerusalem is just like Mount Sinai, because she had her children live in slavery to the law. But the other woman, Sarah, represents the heavenly Jerusalem. She is the free woman, and she is our mother. Amen. Ao Jerusalem mai lunga, o le tama le ele ia, o le tinao I tātou malava. Amen. Meleo tala Paulo ia Kalatia. Ia oli o le fafine pasa le whanau. Rejoice, O childless woman, you who have never given birth. Break into a joyful shout, you who have never been in labor, for the desolate woman now has more children than the woman who lives with her husband. Okay. Matau tia yo le upo le tua le utatou po o maile yo na po whaatoanga o tau sanga. This is God's time, God's way for you and your family. Amen. Maile o tala Paulo Kalatia ia oli o le fafine pasa le whanau. Ia wi yo ma leo tele o sa le fatinga. A waua tele le whanau a le ua nofo fua I lalo le nofo tane. Amene. A o tātou la. Amene. Le whanau fola ina. Meila I o tala Paulo le kalesia. Vi iele o whanau I tātou e tusa ma le mena fola ina. Wha peio I sa aku. Amene. Ai wha peio na for the desolate woman now has more children than the woman who leaves her husband. Praise the Lord. Ai whaapeo na sa wao le na whanau I la le tino, I le na whanau I la le anganga I ona pōnei. Amen. E whaapea fo'i I ona pōnei, ai peitai. Se a ea. E whai mai ele tuspa ia te tātou. Amen. But you are now being persecuted by those who want you to keep the law. But Ishmael, the child born through human effort, persecuted Isaac, the child born by the power of the Spirit. Amen. And you, dear brothers and sisters, are children of the promise, just like Isaac. Hallelujah. Amen. Ia oli o le fafine pasa le whanau.
ia e wio ma leo tele oi sa le fatinga ai sea awa wa tele le fa na o le wo no fufua I lalo o le tula fono ya la fe mai le tala te malo I le kalesia kalatia a oi tatou amene o fa na ui tatou e tusa ma le mea na fola ina fa peio isa aku o le tama o le fola I ia le o tatou wa le o tatou whanau I la le tino le whanau I la le anganga I ona pō nei e le ngata tatou whanau I lalo le tula fono whanau whaletino le na au tatou wa whanau fo'i I la le anganga I ona pō nei I ia le e pei ona fina ngalo iai o le atua ia te tatou amene Meleo tala ale tamalo mai. But what do the scriptures say about that? Get rid of the slave and her son, for the son of the slave woman will not share the inheritance with the free woman's son. So dear brothers and sisters, we are not children of the slave woman, we are children of the free woman. Hallelujah. Ia whawhelo ia tu le tamaya 𝚟𝚑𝚎𝚅 ia po sungal po mai lo fatu I lo sungal to ina va tai foi mafuta mai whawhelo ia tu foi le sungal whawhengaina ia tito va tai le mafuta mai bi ia le atua mo o te me tātou whana nau Faaleagaga mo o te me tātou wio mo tātou leo tele aisea le anga wale toi lalo I tātou le amon polo o I lalo o le tūlafo a leo tātou o a vea I tātou ma whanau o le tua a vea I tātou ma tali o le tua a vea I tātou ma tamawhai o a vea fo I tātou o suli o le tua iake riso Yesu al mga ngai o mga o tātou tusi e beile tala polo ia kalatia I nā tutuli ia le whawhine no fupolonga malana tapa a wai le tofia le tama al whawhine no polonga whaatasi ma le tama al whawhine o le tama le ele even though porkalame le atua fufuanga le atua le tinaya akara ma le atali ia I samai amen a fe mai le tala paulo I le kalesia kalatia a wai le tofia le tama al whawhine no polonga whaatasi ma le tama al whawhine o le tama le ele amene eleni whanau I tātou o le whawhine no polonga a o whanau I tātou o le whawhine o le tama le ele ia a Faaleagaga mailo fina ngalo malo mawhauwhau ia ona whaingofia le on tātou maua le upo le atua I pe on tātou whaalongolongo le o tātou moli mawinga whaatasi le nei asu ele leia le atua amene I ia le atua le awa sa atu le loto le apostolo I le kalesia langa o le kalesia le lenga whai mai paulo o tau kalatia vale ai amene na o tau a mata I le Faaleagaga wa umangi ka ko meu whaletino a tātou mea amene e vai la tātou fo launga ngai kinga ngai mea le sau le amatanga o tau sanga o ngā totonu tau whaasiusi o ngā o mai le whai unga wa avea I tātou ma whanau o le whawhinge no polonga ai leo whanau o le whawhine o le tama le ele amene I ia le atua whai mai ia oli o le whawhine pāsa le whanau Rejoice, O childless woman, you have never given birth. Break into a joyful shout. Ia e wio, ma e leo tele o e sa le whatinga, a waua tele le whanau a lewa nofofua. A e manatua o tātou o whanau. Amene, a le whawhine o le tama le lele, e tusa ma le mea na fola ina mai. Amene le ala fai mai e le anga fai le tala le apostolo
o te o ono yo whati ngai na ia tino mai ke riso ia te o tau. Kaltia o lo loto le nā ia te o tau ma le ngā ruenga. Amene, i ia le atua, ia awane i toi mawhau whau o tau i mea no tau polonga mai ai. Awane i toi mawhau whau o tau i le tula fono. Amene. Ewa il maa ngai o upolpesi. Whaama noa lo roto te enalti a polo. Ia nei te ua umane tau sanga. Ia wa vea i tātou ma whanau ole. Whawhine nof polonga aile a vea i tātou ma whanau ole whawhine ole tama le ele ele. I ia le atua. Amene. Ole loto le nā tamalo. Ina ia lato tau tala mal whata tau. E whapena umale, soifuanga le tātou te iai, aone a vea le tele o mea whetuleni mai, ma o mai ma mea e le lau tau tala. E le hanga i au upu, e le hanga i lo loto, e le hanga i lo mawhauwhau. Ma ngalo i ate oi, o tātou, o whanau o le whawhine, o le tama le ele ele. Te loto ina iau tau i loa i ona po nei kalatia, iau tau tala ma le whata tau. Amene. I ia le atua. Leo le aua, ono sa. Leo le a o ono iau whati ngā e peo le whine a whanau mai. Se ia tino mai ke riso i to tonu i ate o tau. Alleluia. Amene. Manaia, mai tala Paulo au tau mai le ngā ai le leo na ma ele ngao o tau le mea le leie leo noa. Amene. Iau tau oli le li. Iau tau fia i le li. Hallelujah. Praise the Lord. Malū Taeao Faaleagaga. Moli atu mo oilo mota ma lo lawa. Amene. Awane ngalo ia te oe le tala le leia le atua. Na tuto lima mai o tautua mani o matou matua, o le au perfecta ma le o apostolu. Ringa na tala ta maloa whai atu i le kalesia. Kalatia, au o tau i loa na o fola na mua le tala le leia tautou. E ui le tūlanga na o iai, e ui na o mai le vai ma mea whaatau waa ia tau, ai au te le i wha vai ai e fola. Le tala le leia na mua ia te autou. Amen. Whamalosi, tātou whamalolosi, ia aua tātou te whaavai e fola atu le tala le leia. Amen. Alleluia. Tai lava le whasoa, mai le sunga te ina, sa o le lei, tipi lalangi e whasanga Yerusalema whalelangi. Amen. Jema awa foi le vea le angatu yaso fia ma me sui ai fua lo tatou fia ia Yesu. Praise the Lord. Amene. E fia le lalangi ia ai oli le whanau le atua. Atali ma whawhine o le atua. O tamawhai, o suli o le atua ia ke visu. Langa esel mea ka o fia esel mea ka o le oli oti. O le fia inga wai wa ai aku le māngaia mai o le whepulafi mai o moli emo. O inga wa e moli mawina le mata lasi ma le mata ngofie o me fia lila. A le oli. O le mea seki mai to tonu o lo loto. Amene. I ia le li pena o oe malau ainga, pena o oe malau whanau ea. E praise the Lord ale mea. E oli ai le li. Peila le winga o tala tamaloa. Kalesia tau te ana e se ia whea i yasu. Tau te ana e se ia whea i masina. O tau ma tau sanga. Amene. Wa matau na upopoli. Wa matau na ufefe. Ina ne iu ina whaalea o ngā ina la o ngā luenga na o whaia ia te au tau. Male ngā luenga o le tala le leina o fola na mua ia te au tau. Amene. O te le mana o te li liu o tau. E kalesia i ta upu mua e vai ma whatawa. Au lo mana o kalatia. Ia te autou.
Ameni ina ia o tau savavali peilu. Ameni. Oli la ngā, oli pa ia o le atua. Se pe ngā o le whaalifua ma le ki koko. O i so le praise the Lord. Manguia li kisimasi san. Manguia li kisimasi hat. I ia le li. E le fualo tātou oli mea tātou te maua. E fualo tātou oli lea. Yo tātou loto whaafetai lea tu. Pole iai, pole le iai, pole le lava. Fe me ale tala le tuspa ia. Ia o i loa na fia ai, ina ia o i loa na maona, ina ia o i loa na. Ina ia o i loa fo i o fia ai. Amen. Tātou ai maona, ia i loa fo i o na fia ai. Hallelujah. Praise the Lord. Malū Taeao Faaleagaga. O le upuna le atua moi. I ia le li. Tala lea le tamalo na fai a kalatia. O lea e te lese toi polonga i o tau yona ponei. A o lea tali. A fai fo i o lea tali. O le suli fo i o lea tua iake riso. Yesu. Amene. Whaamanuia tele le tua i sio tātou ainga. Whaamanuia tele le tua i au auna le tua. Whaamanuia tele le tua le au fola o le tala le lei. Amene. Mali tātou mautau ave le Taeao. But when the right time came, God sent his son, born of a woman, subject to the law. God sent him to buy freedom for us who were slaves to the law, so that he could adopt us as his very own children. Amen. And because we are his children, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, prompting us to call out, Abba, Father. Now you are no longer a slave, but God's own child, and since you are his child, God has made you his heir. O oe o le suli o le malo le tua. O tātou o talii o le tua. O tātou o tamawhai. O tātou o whanau o le tua. Whemele o le tala tuspa ia. A ua o atu i le whaatoanga o tausanga. O na awina mai le tua o lona alu. Na whanau i whawhine. E le isau sao le alo le tua mai le langi. A ua o atu i le whaatoanga o tausanga. O na awina mai le tua o lona alu. Na whanau i whawhine. Amene. Na whanau o nofo i tula fono. Ina ia whaatau mai e ia. Tātou. I e na nofo i tula fono. Ina ia avea i tātou matama whaiwhai. Mai leo tala tamalo. O atali i au tau. O le mele wa awina mai ai e le tua. Le nganga o lona lavalo pele i au tau loto. Maua i au tau le avanoa. Tau te vala au atu wamba li tamai. Amene. Vi ia le tua. Whaamanuia tele le tua si o tātou aina. O suli tātou o le tua iake riso Yesu. Whaamanuia le tua le aingo le whaatua tua. Whaatai ni maafutanga le nei asu. God bless. Tātou whilo i le aso a Taeao. I lo wataini whaatua rai. Soifua. Ma ia manuia.